birthday to you. Happy birthday. Ouais. Bon Bon anniversaire. anniversaire. Coucou mon petit Raoul, c'est ton frère de France avec qui on a partagé plein d'aventures. Je voulais te souhaiter un joyeux anniversaire hermano pour tes 40 ans. Ti amo, te quiero, ich liebe dich, je t'aime très fort. Merci d'être qui tu es, merci d'être sincère comme tu es. Tu es un super garçon, une super rencontre. T'as pas ta langue dans ta poche, mais au moins t'es sincère. Tu parles toujours avec le cœur. Et c'est toujours ce qui est appréciable chez toi. Tu es un grand artiste, passionné, et tu défends les artistes. Et ça, c'est la plus belle chose du monde. Tu as un cœur grand comme ça, bien plus gros que mon ventre. Donc voilà, je t'embrasse très fort pour ton anniversaire. Tu es mon Brésilien préféré. Merci d'être encore qui tu es. Et je te dis à très bientôt, hermano. Molto obrigado. Viva la vida. Je t'aime. Bisous. Joyeux anniversaire Raoul, joyeux anniversaire Raoul, joyeux anniversaire Raoul. Raoul, 40 ans, t'es foutu. Ça y est, fini. 4-0, capoute, fin du match. Coucou Raoul. Nous te souhaitons un joyeux anniversaire pour tes 40 ans. Des bisous de la Corsica. À bientôt. Dans le chapiteau. Et un joyeux anniversaire à Mister Raoul. Je te souhaite le meilleur, tout plein de belles choses pour tes 20 ans hors taxe. Hicham et Lilia se joignent à moi pour te faire de gros bisous et te souhaiter le meilleur pour ton anniversaire. Et ben, je trinque à toutes ces années d'amitié, toutes ces années de travail ensemble. Et je nous souhaite encore plein de belles années d'amitié, de collaboration. Et plein de bonheur à toi, Laura et bébé Léon. Gros bisous, joyeux anniversaire. Et on compte sur toi pour boire un verre, pour trinquer ensemble. Bisous. Hola, que tal? Joyeux anniversaire mon frérot, plein de bonnes choses pour cette 40e année. Je te souhaite que du bonheur, change pas, reste comme tu es. T'es un mec en or, c'est comme ça qu'on t'aime. Hâte de refaire des nouvelles scènes avec toi. Et puis j'ai Chat aussi qui te joint à moi pour te souhaiter un joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Raoul, bisous. Mon frérot, 40 ans et toujours pas un atterrissage en douceur. Tu passes ta vie à sauter dans le vide, sur scène, dans les airs, et même des fois dans tes blagues. T'es un acrobate de la vie. Tu es un funambule de l'humour. T'es un mec que je suis fier d'avoir croisé dans ma vie. Et tu sais à quel point je t'aime fort, mon frère. Et merci pour tous ces beaux moments, des moments de générosité. Et tu sais très bien et que je suis très reconnaissant de ce que tu as pu apporter. C'est pour ça que je te souhaite un joyeux anniversaire
à ton niveau. C'est-à-dire un anniversaire sincère, perché. Et surtout, profite bien. Et le petit Léon, il a de la chance d'avoir un papa comme toi. Allez, profite bien et je vous embrasse très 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 fort. On se voit très très vite, mon frère. Allez, prends soin de toi et à très vite. Hey papito, j'espère que tu vas bien. Je te fais ce message pour te souhaiter un joyeux anniversaire. Joyeux 40 ans mon ami, que Dieu te garde. Et prends bien soin de ta famille. Je te dis à bientôt, la bise. Ciao. Coucou Raoul, un petit message en direct de Sao Paulo. Joyeux 40 ans, à bientôt. Salut Raoul, salut le clown brésilien, tout le monde te connaît. Donc voilà, aujourd'hui c'est ton anniversaire, donc personnellement je voulais te souhaiter un bon anniversaire. Et Magali et les enfants aussi voulaient te souhaiter un bon anniversaire, donc ils sont pas là, ils sont un peu à droite à gauche. Donc mais moi personnellement je voulais te souhaiter parce que ça fait depuis à la Réunion qu'on se connaît, donc on s'est pas lâché, on s'est retrouvé en métropole, donc voilà, ça je tenais à cœur de te souhaiter un bon anniversaire, donc passe une bonne journée, en profite bien de ta petite famille et je te fais de gros bisous et passe quand tu veux à la maison. Hey Ricky, Yes. tu sais quoi? Quoi? Aujourd'hui c'est l'anniversaire de quelqu'un de très spécial. Qui? Bah attends, je te donne des indices, ok? Il fait un numéro d'équilibre, Ouais. il est très beau, il est très fort, Oh. il fait un numéro très dangereux de jonglage. Bon, tu sais qui c'est alors? Ben, c'est pas mon anniversaire, hein? Bah non, c'est pas ton anniversaire, c'est l'anniversaire de Raoul. Raoul! Joyeux anniversaire! Gros bisous! Gros bisous! Tout le meilleur! Bro! Ouais, bro! Joyeux anniversaire! Frérot! Tout le meilleur! Bisous! Hey Raul, happy birthday to you. I wish you on this day to always be super focused. You are dear to you. To believe in yourself, to continue to be inspiration to take example, and to always find the light, even in the most difficult moments. Happy birthday to you, Raul. Hey, you all. Happy birthday, Raul. Stay as kind and positive as ever. The world needs more smiles, and may there always be cheerful and smiling people around you. I wish you lots of personal and creative success. Hey Raul, parabéns! Happy birthday! I wish you all the health in the world. Be happy, be inspired, do amazing things, spend time with your loved ones, and big hugs from Bulgaria. Kisses. Hope to see you soon. Oi, meu querido amigo Raul, feliz aniversário para você. Espero que a gente se veja em breve, não é? Eu sei que você está aí viajando por esse mundo afora, espalhando alegria, felicidade, risos, não é? Saudade de você. Um grande beijo e até breve. Olá! Oi! Passando aqui, nesse calor, o circo ali atrás, um lago, aqui na Holanda, para dar um feliz aniversário para você, Faixinha! Parabéns! Bicho! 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 Olha lá, bicha! Bicha! Feliz aniversário! Beijo! Chupa essa, quarentão! Ah, vai fazer
40 anos e 95 quilos. Bravo! Tchau, Chabilso. Feliz aniversário. Fala, Raul! Abestado. Moleque pra caralho. Os nomes mudavam, mas o que nunca mudou foi o meu carinho e minha torcida que sempre tive por você para que as coisas dessem certo. 40 anos chegou e que esse novo ciclo sirva aí para que você tenha como base a experiência acumulada até aqui e de grandes conquistas. Mais importante do que as conquistas, ou tão importantes quanto as conquistas, é a sabedoria de conduzi-las. Um grande abraço, um beijo no coração, feliz aniversário. E você é um cara, ou talvez o único, que eu me colocaria à disposição para conversar durante horas e ouvir toda a sua jornada, toda a sua experiência. Dias de luta, dias de glória, faz parte. Vamos em frente, um grande beijo. Até mais. Olha, Raul, pensa padre, tudo bem com você? Desejo para você feliz aniversário, que Deus abençoe você e sua família. E que nós estamos aqui esperando você. Nós sempre vamos um abraço saudável. Nós estamos aqui. Tchau. Oi, Raul, parabéns, tá? Tudo de bom, muita saúde, paz, tá? E quando vai vir aqui no Brasil pra gente conhecer seu filho? Vem sim, todos nós estamos com saudade. Felicidade sempre, tá? Sucesso na sua carreira. Seu bebê é fofo, viu? Parabéns, tudo de bom, boa sorte. Oi, Raul, tudo bem? Meus parabéns, muito sucesso aí na França. Que Deus te abençoe sempre, tá bom? Fala, animal, tudo bom? Cara, passando aqui para te desejar um feliz aniversário. É um marco 4.0. Faz muito tempo que a gente tá distante. Foi muito bom ter te reencontrado naquele ano, 2023, novembro de 2023. Com certeza ali foram poucas horas que passamos juntos, mas foi o suficiente para mostrar e demonstrar a conexão que a gente tem, que a gente sempre teve, que independente se faziam muitos anos que a gente não se via, te encontrar naquele momento foi como se a gente tivesse se visto uma semana antes, alguns dias antes. Então, você sabe o quanto eu te amo, o quanto a gente viveu e se apoiou junto durante muito tempo. E aí chegou um determinado momento que você tomou sua caminhada, foi buscar seus sonhos, eu fui seguir um caminho diferente, mas com certeza você é o irmão que eu não tive e que eu carrego com muito carinho no meu coração. Então, muita coisa que eu tenho guardado da gente, brincando lá no quintal, as bolinhas de borracha, laranja e azul, que a gente dava banho nas bolinhas, ou brincar que nem a gente brinca, jogar o videogame, os campeonatos que a gente fez, que eram muito bons, os estresses que a gente passava quando perdia, enfim. Acho que a gente tem uma história muito bonita de parceria, tivemos as nossas diferenças, mas no final eu sempre te ouvia, você sempre me ouvia, eu acho que isso que importa. Então fica aqui minhas felicidades, acho que tenho muita saudade de você, de ter você perto. Fico acompanhando de longe aí suas conquistas, sua trajetória. Agora também numa fase nova, assim como eu, com um pequenininho aí. Então é uma mudança também pra gente. Espero e tô vendo que está saindo bem. Espero que você esteja curtindo isso e que você faça tudo de melhor pro seu filho, tá? E mais uma vez, mano, parabéns, felicidades, muitos anos de vida. Espero te ver em breve, seja eu indo novamente para esses lados ou você vindo para os lados de cá. Um beijo, aproveite seu dia, aproveite esse novo ciclo, que ele seja repleto de realizações. Um beijão, te amo, irmão. Lucas, manda mensagem pro primo Raul, manda? Hein? Fala assim, tchau. Fala assim, Aê! Manda mensagem. O que mais? Merci beaucoup. Hello, my beleg legs.
Je te fais une petite vidéo rapide entre le spectacle pour te souhaiter un joyeux anniversaire, un joyeux 40 ans à mon vieux mari. Et voilà, et je nous souhaite plein de bonnes choses. Je ne vais pas rallonger la vidéo parce qu'il y a beaucoup de monde qui ont participé. D'ailleurs, je les remercie. Et il y a la personne la plus importante de nos vies qui a aussi un petit quelque chose à te dire juste après. Voilà. Je te fais des bisous et je t'aime, mon amour. Ciao. Happy birthday, regga-da-digga-da-duck-duck, regga-da-digga-da-duck-duck. Happy birthday, regga-da-digga-da-duck-duck, regga-da-digga-da-duck-duck. Happy birthday, regga-da-digga-da-duck-duck, regga-da-digga-da-duck-duck. Happy birthday, regga-da-digga-da-duck-duck, regga-da-digga-da-duck-duck.